víctimas del Doctor Cerebro Show y estamos felices de estar presentando este nuevo sencillo llamado Alicia, que muy pronto lo podrán ver, algo único en las víctimas del Doctor Cerebro Show, así que prepárense. Y este 6 de agosto lo estaremos presentando a las primeras horas de 6 de agosto, no se lo pueden perder, el nuevo sencillo Alicia. Saludos.